Бахтаванда сесымге, бахтаванда сесымге, уйдёбе кыскенеге. Анамын диванымы келяныма, әнделелым тахайым бойнума. Анамын диванымы келяныма, әнделелым тахайым бойнума. Ана тіліне балачықларының севгі ашыламақ. Ана тіліне құлақлары алышсын. Олар евінде, интернеттен еп ана тілінде видеоларыны бақсынлар. Құлақ алыша ве балачықлар дан құлай лафетмеге башылайлар. Ана тілінде лафетмек ұтанмақ керек ме? Бұ қырым татар тілінің бұтын шевелері о біздің тіліміздің байлығы.